Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу абджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Хӏтеленатраква рпны Къабарт-Балкъар Республика йтанагаз хӏхаквлагӏвчва абазаква йазнымкӏва хӏарыквчважватӏ. Уахьчӏвала йапшым архъвыхраква йшгӏархӏвауала, Къабарт пща апны абазата 1100 аъара агӏв тапӏ. Хӏыбазшвала йымчважвузтӏхӏва йшабазу зынгьи йгьырхъаштылуам. Абызшва шдырдыруашгьи ацӏыхъва йтагылапӏ. Ауат йрапшу агӏвычӏвгӏвысква йырзынархапӏ хӏсюжет. Дзачӏвызлакӏгьи Исри бызшва йща йалата дгӏадрийитӏ. Йапхъанчӏвиква рцӏасква йрыцта йынцӏра шабгу йгӏайрысабапитӏ. Йапшым атурых гӏаншараква, айсраква йгӏарылцӏла абаза уагӏахъа амцӏнагатӏ, йапшым ашӏыпӏаквагьи рбзазартахатӏ. Къабарт-Балкъар йту абазаква ащардагӏв ауаъара рыщайдза дрыдзра гьыртахъымта, хӏыбызшва шӏыц-шӏыц йдырдыруа йалагитӏ, анхьанатгьи рбжьитӏ. Ауат дрыуазаджвыпӏ Амшуков Асланбекгьи. Щарда мцӏуата Алашара жвлара адкӏылара анхагӏвчва ауи дырбарныс йызцатӏ, абаза бызшвала арыпхьара уыс Къабарт пща апны йшакӏвйыршауа, баргвырата дызшӏашвауа йазцӏгӏатӏ. Щарда мцӏуата Къабарт пща хӏаъан, хӏызцаз ауыс уыс бзипӏ. Йшыжвдыруа апшта, йызхьзу кыт Зальыкъва къважа хӏва йзыпхьауа, ауи апны апхъала хӏхӏварыгьи 100-ла, 1000-ла гьсхӏварым, ауаса щарда цӏуата йталхкваз абазаква бзазитӏ ауи апны. Ачкӏвын Асланбек Амшоков хӏва ауи хӏирайгватӏ. Ауи Facebook, Instagram апны дгӏазбан абаза бызшва шайрыпхьуз. Сквшбжакӏ айхӏа цӏуата абаза бызшва дадынхалитӏ, акласс чкӏвынгьи адигалан йымапӏ. Ауи сизастӏ, швгӏайгва йхӏван хӏирайгван хӏцаз джьащахъвара щарда гӏбатӏ, йхыгӏвпачва, уадыргӏвана агвлачваквагьи аджв-гӏвыджь гӏайдитӏ абаза. Ну, йыршихӏвазла апсыуа бызшва йрыпхьитӏ, ауаса абаза бызшвалагьи йрыпхьаныс йтахъыпӏ. Йара ауи Асланха уапхъала йталхкваз, йгӏархъшахъыцкваз друуа гьаъума? Йара ачкӏвын йшихӏвауала Ахчипсоу хӏва, ауи ащхъаква йбзазаквуз ауагӏахъаква дрыуата йгӏаталхта ауи йтанагакваз дрыуапӏ. Ауи йтдзахьыз, дгӏашвахъыцӏыз агьиква гӏайдырхтӏ, йшихӏвауала йабадучва, ауат ужвыгьи абаза йабачва, йабадучва абаза бызшва рдыруан йхӏватӏ, йапхьун, йзапхьун, йзчважвун, ауаса дара ачкӏвын-чкӏвынква сидрума апхьартагьиква къабардей дрыпхьумца къабарта йцахтӏ. Йара абызшва йдырума? Хъычмыщта дчважвитӏ, ауаса йдыруа атӏакӏвгьи анхьанат йдырдыритӏ, акӏвма? Йшихӏвазла абыжьква зджьакӏ гьизыхӏвум, ауаса ажваква йдыритӏ абаза, йара тшибжьахын. Абызшва азынархата институтгьи дгӏалгатӏ, йара йрыпхьитӏ, йаргьи тшибжьитӏ ухӏвауаштӏ. Ауаса хӏапхъала Аллахӏ йхӏвузтын, хӏацныхузтын, абызшвагьи рахӏа уацӏыхта йхӏрыпхьауата ауи апхьагачваквагьи рзыгӏгатӏ. 2021-хауа сквш шӏыц хӏнаталарквын, Аллахӏ йхӏвузтын, йалагата абызшва надрыпхьауата йдырцаныс ауаса хӏаквчважвитӏ ужвы. Ужвыла йгӏауахвырквын мчыбжьыкӏ ауат зара сахӏат йрыпхьауа йгьи уагӏата зыргӏайуайа? Ужвы йшихӏвазла пщгӏвыпӏ йгӏайуа, ауаса мчыбжьыкӏ апны гӏван йапхьауата йхӏватӏ. Ауаса йапхьазтӏ хӏвата йалыхта йызпхьауагьи йызлапхьушгьи апшта йгьрымам, анарыла закӏ гӏатрыхра йгьита закӏла йампхьузтын, методикагьи апшдзагьи гьрымам. Йазыхӏтахъпӏ Къабарт-Балкъар Республика йту хӏаща Амшуков Асланбек ймурад пшдза цӏыхъва бзи шайауаш. Ли Заур, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауагӏа театр Йынджьыгь анхагӏвчва абазаква хӏхъа ду йхӏзырбахуа агӏвычӏвгӏвысква йрыуапӏ. Йгьи зным хӏыхьыз бзирала хъара йъадзадыргаз. Абар Россия уацӏала Москва апынгьи йакӏвшаз анкъвакъвра ду апны ауат йапхъагылагӏвхатӏ йгьи 2 миллионкӏ гӏарквнадыргатӏ. Уахьчӏвала ауагӏа театр Йынджьыгь йынхауа аршӏыйара гвып уыс бзита йызхадзаз, ргылчвта йдыргылхьаз гьмачӏым. Апшгӏвчвагьи гвылагьи псылагьи бзи йыгӏбитӏ ари йгвымчӏву агвып. Абаза артистква пьеса шӏыцкӏ дыргылпхьадза апшгӏвчва напӏасра дула йанырдаситӏ. Атеатр хӏбзазара рыцӏанахвата йгӏазырбауа гӏвыгапӏ, йхӏвитӏ аурышв уысагӏв Маяковский Владимир. Уахьчӏвала атеатр Йынджьыгь рынхара гьашӏадрысуам, апьеса шӏыцква йрыдынхалитӏ, йгӏадырбахьазгьи йаквахъыцхитӏ. Знаете что, Коты Лаурсабович, лучше займёмся декламацией. Чем-чем займётесь? Декламацией, бабушка. Это громкое чтение с выражением. Бабушка Ануш, вы пошли бы к себе, а то у вас голова заболит. Я к выражениям привыкла. Когда Микич с приказчиками рассчитывается, тут такая декламация бывает. Начинайте. Как хотите. Графиня, я вчера в саду Булонском бродил средь статуй мраморных холодных. и вдруг набрёл на тихую беседку, увитую плющом и виноградом. А ты что хотела мне сказать? А я бродила по Монмартру и там случайно... Почему таким противным голосом разговариваешь? Так полагается, бабушка. И там случайно в лавке букиниста попались мне Овидио сонеты. Сваха вчера приходила, меня хотят выдать замуж. Что-что? Это там написано? Да, бабушка, написано по-французски, сказала графиня. Москва апны йангӏахъвмаруаз лахӏварата йгӏарыланацӏазла тшырзынахӏырхатӏ атеатр анхагӏвчва. Хӏынхитӏ йшхӏлъакӏьуа апшта, бзи хӏбитӏ. Хӏынхара гьашӏахӏрысуам, апандемиягьи шаъугьи ари швчпара атахъыпӏ рхӏварыквын хӏгӏатыцӏитӏ. Ужвыгьи репетиция хӏчпитӏ. Фестиваль, всероссийский фестиваль хӏызлалалыз аспектакль «Ханума» репетиция хӏчпитӏ ужвы. Йшпаъаз ара Москва, йшпагӏашвпшӏыл? Москвагьи гала-концерт хӏдрайгван, военно-патриотическая новелла хӏва йхӏдырыркӏылтӏ, хӏдиректор Маринищти ауахь арежиссери согласоваться рчпан, йхӏхӏвушыз стихотворенияквагьи дара-дара йайчважватӏ, йгӏалырхын. Ауаса хӏдрайгватӏ, пщымшкӏ хӏаъан, йгӏбахауа хӏгӏаджвыквылхтӏ. Швабыжта йхӏгвапхатӏ, хӏколлектив шабгу йхӏгвапата хӏцатӏ. Швабыжтагьи йгӏахӏпшӏалтӏ, хӏнардастӏ, зымгӏвагьи хӏазырызта хӏгӏайхтӏ. Азджьакӏ ари счгӏвычаква шхӏгвапхауа, кӏарт хӏыцхъышх, араса кавказчва йгӏатыцӏкваз бзидздза йгӏбитӏ рхӏвауа швабыжта йгӏахӏайгвыргъьатӏ дара москвичквагьи. Сара ан лтурасы сгӏахъвмартӏ, ауыса «Баллада о матери», Ольга Киевская йылчӏвыта ауи сгӏапхьатӏ. Йсыцын Биджев Амир, Хавцев Аслан. Ауатгьи швабыжта пшдзата йгӏахъвмартӏ. Шызбазла хӏыргвапхатӏ, хӏаргьи швабыжта йхӏгвапхатӏ, ужвыгьи хӏцанда хӏхӏвауата хӏгӏайхтӏ. Россия шабгу ргӏащтийыгӏвчва злаз афестиваль апны йгӏахӏквнадыргаз апхъагылара хӏапхъагьи агӏатгараква хӏазнаргвышхвитӏ, йхӏвитӏ анкъвакъвра йалаз Хӏашвцӏа Асланбек. Швабыжта йсгвапхатӏ Москва хӏъаныз, сгвы йтадзамкӏва йапхъахауата директорта йынхауа рапны Марина Куршева уысакӏ сызгӏауылищтын, ауи дакӏвапшыта лхӏватӏ, йшубауа апшта уапхьата йауашызтын уалахӏцӏуштӏ лхӏватӏ. Сгӏапхьатӏ, йгӏасщтихтӏ, йылгвапхатӏ, салалцӏатӏ. Ара апынгьи гӏванума-хынумагьи хӏджвыквымлскӏва репетиция хӏчпатӏ. Ари йхӏчпаз репетициящти ауа Москва хӏъацаз йхӏчпаз арепетицияква шапшымыз зынламкӏва гвастӏ уже Москва хӏаъата. Атмосферагьи датша закӏын. Саргвышхватӏ рыцӏа бзита йсчпарнысгьи. Ари Москва хӏаныз афестиваль атгара йагӏгызла хӏапхъалагьи йхӏгвыгъапӏ, йхӏтахъыпӏ рыцӏагьи щардата атгара хӏымазларныс, рыцӏагьи дырра щардала хӏырхӏарныс хӏтахъыпӏ. Москва апны йгӏахъвмарта райгӏарала хӏхъа ду йхӏзырбахыз ауагӏа театр Йынджьыгь йгӏарыквчважвауа анатра рыцӏа йауацӏыхта хӏапхъала йгӏахӏырбуштӏ. Ли Заур, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уачӏвы щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала хӏауа апхара 4 градускӏла йхъалуаштӏ. Ацӏх 2 градускӏла йбгъалуаштӏ, сгӏасуаштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара квтанайта 2 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 4 градускӏла йбгъалуаштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 2 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ 2 метракӏ йнадзуштӏ. В честь 30-летия мы подготовили для вас специальное предложение. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,9% годовых в Минбанке. Меньше платёж, больше поводов для радости. Московский индустриальный банк. Абаза район йаланакӏуа Дарыкъва кыт апны ауыжвгӏанчӏви тахъыраква йрыквшвауата атопасырта тып ауыхвара алдыргатӏ. Уахьчӏвала араъа йчпахьу анхараква, ауат акӏвзыршаз хӏсюжет апны швапшы. Псыжв кыт Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа йыгӏвбахауа аквтӏанай апхьарта апны щарда цӏуата абзазагӏвчва зызпшуаз атопасырта руыхватӏ. Апхын шабгу акытлагӏвчва топ йъасуаш ашӏыпӏа апны щымта угӏалагата хъвлапныдза йапшым атехника нхун. Уахьчӏвала рыцӏа йхъаду анхара уысква ацӏыхъва йнадырдзатӏ. Абар йгӏвбахауа школ апхьарта апны хӏкыт ари атопасра поле хӏчпатӏ, йырчпатӏ, ауи зымгӏвадзагьи Аллахӏ йыхьыз стахъыпӏ йсхӏварныс, ауыс гӏазыквырцӏата йзырцаз хӏглава Абаза район йгылаз Ниров Хӏаджьар Шагбанович, ауи аминистерствагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏылацӏаз апрограмма ари атопасра зчпарахаз, основание хӏзызчпаз Гзаков Муса Хабалевич, ауигьи Аллахӏ дизыразхатӏ, ачкӏвынчваква йынхаз зымгӏвадзагьи щта ари поле йадынхалта йщаквзыргылаз, йыквызцӏахуазгьи, анхагӏвчва ари апхьарта щта чвгьатагьи гвыла-псылагьи чвгьата йадынхалтӏ, йатахъыз зымгӏва рчпатӏ, зымгӏвадзагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йшызбола, уахьчӏвала ари апхьарта йырчпаз аполе ацӏаква рыхаз чвгьата йгвыргъьитӏ, йгӏапшитӏ, топ йасуашта. Ну, мачӏдзакӏ хӏгьаламгастӏ, аполе уже йщтахьапӏ, ара воротаква гӏанхатӏ, ограждение, освещениеква, ауыгьи алахӏвысын, уже ацӏыхъва хӏтагылта хӏадынхалуаштӏ. Зымгӏвадзагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, аӡәгьи йсхӏвахьита, ари аполе йадынхалыз зымгӏвадзагьи йынхата щта, уахьчӏвала абар йшцаз жвбатӏ, тӏатӏадза щта, бзичкӏвынта, цкьадза уже йщтапӏ. Хӏапхъала йхӏвысын, зымгӏва хӏаналгауа топасра уже ацӏаква джвыквылуаштӏ. Чӏвартагьи швыргылуашма? Чӏвартагьи хӏчпарныс хӏтахъыпӏ, аса трибуна чӏва щта, гӏвынакӏла учӏвата узапшуа атоп йнасуа ачкӏвынчва. Швабыж хӏайгвыргъьитӏ ари апш тып хӏапхьарта ауацӏа йъаруыхваз. Атопасырта йпшдзу акӏвымкӏва, швабыжта йтӏатӏата йырчпатӏ. Ауи гӏалцӏла асабиква азахъвмаруа, ауаъара удын гьгӏарыквшвахуашым, рнапӏква, рщапӏква запыт йгьшвдырцӏслушым, йхӏвитӏ Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжв йыгӏвбахауа аквтӏанай апхьарта ахъада Кӏьыча Мухӏамад. Йахьчӏвала абар ари атопасырта футбольное поле хӏзырчпатӏ, ари хӏапхьарта апны йырчпан, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ, швабыжта хӏразыпӏ, асабиква абар гӏальаматта йырзымчхӏахуа гӏапшитӏ, апхын гӏаталта топ тӏакӏв хӏасырма рхӏвитӏта. Швабыж йатахъдзата ари зкъаругьи зпсгьи адызцӏаз зымгӏва хӏырзыразпӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏва, швабыжта хӏайгвыргъьитӏ асабиква йыхагьи зымгӏвагьи. Аполе швабыжта йгьитӏатӏапӏ, пшдзапӏ, решапӏ зхӏваз йынахьа асабиквагьи ауи апштагьи йкӏахӏаргьи гӏагылхыргьи зхӏваз йынахьа йаргьи аспорт, афутболгьи йщтӏнахуаштӏ, асабиква абар гӏальаматчкӏвынта абараъа йхъвмаруаштӏ. Ли Зауыр, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лылу анатра алхӏыргытӏ. Сара Ли Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза.